sabah misafiriniz var. Kim bu sabah sabah münasebetsiz ya? Benim ben. Çık git ulan evimden. Çık git evimden. Vururum, gebertirim seni. Defol git buradan. Ya dur bir sakin ol. Ayrıca şunu kafana iyice sok. Sen bana bir şey yapamazsın. Niye biliyor musun? Çünkü sen ağalığını kaybetmiş, gücünü yitirmiş bir adamsın. Sana ufak bir teklifim var. Onu söyleyip gideceğim. Öyle efelenmene falan gerek yok. Bak bu teklif senin için de çok faydalı ha. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun ulan? Diyorum ki bizim Gonca ile Toprak dünya evine giriyorlar hani. Onlara düğün hediyesi ne alsam diye düşündüm, bulamadım. Sonunda buldum. Bu konağı alayım diyorum onlara. Ne dersin? Bana bak. Seni gerçekten alnının ortasından vururum Adnan Fuat. Sadece halı kirlenecek diye üzülür. Isıracak olsaydın havlamazdın. Kızım sen çık yukarı. Çık yukarı yavrum. Çık yukarı. Yok. Canan Hanım da kalsın. Söyleyeceklerimi o da duysa iyi olur. Fabrikanız her geçen gün kan kaybediyor. Müşterileriniz zaten kaçtı gitti. Borç desen gittikçe büyüyor. Bence yol yakınken teklifimi değerlendir. Hadi. Kaç para istiyorsun? Ya söyle, çekinme. Bana bak. Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan. Defol. Tamam, peki. Şimdi gideceğim. Ama bu konağı satmak için sen benim kapıma gelip ağlayacaksın. O zaman da ben istemeyeceğim. Hayırlı sabahlar. Baba, Ne oldu kızım? konağı mı alıyorlar elimizden? Yok öyle bir şey yavrum. Nereden çıktı senin şimdi bu aklına geldi böyle bir şey? Yok öyle bir şey bir tanem. Öyle bir şey olur mu hiç? Yok öyle bir şey. Ama o Fuat... Ya o münasebetsiz bizi sinirlendirmek için böyle şeyler söylüyor. Hem sen çok erken kalkmışsın. Sen niye kalktın yavrum? Hem böyle şeyleri canını sıkma lütfen. Hadi git birazcık daha uyu. Ha? Hadi güzelim benim. Hadi.